Rambodra se mama. Current bai. Chwng tini Rambodra bisio sokpaijak. Oro Sudui Rwng Riyang chini bukhukjwk thangnai week o thwimani. Chwng boni nukhungo chwng tini phailaikha, visit bo khaitwi, hinkhe khwna hinkhe bini 13 din. Hinkhe bono chwng chini Tipra Mothani wngwi chwng chubachu khlaina phaikha. Bo actually tei sana thangkhe oro chini chairman, chini Nobojoi Riyang, bini bwsala chini bo khe chini chairman, bini nukhungno chwng phaio. Hinkhe chini borok ba chairman hinpho, member hinpho kwrwi si kwbang, kwrwijak kwbang. Khe chwng Bubagrani je ideology no rwgwi no chwng tini jora twi Korbuk sub division chini Boiragi Dugan chwng chubachu rwi tongo tei bwskango rwnai. Hai khe chwng kisa le khakchangma phaio, chwng chini Tiprasa chini joto chwng jati no twi chwng kam khlaimani, chwng Tripura, Riyang, Jamatia, Mog, Debbarma hiyawi chwng tini jora twi chini Korbuk sub division hai kheno choli tongo. Hambai rwnai chini president chini Hironmoy Tripura no bo, karon boni twidulmani ekdom kaham, oboni bagwi chwng tini joto jaga no chwng joto para hindi joto bisi 30 ta bisi no chwng habwi tongo. Hai khe chini leader rok no bo ang hambai rwnai, borok bo public rok bai communication tongo, kaham hamya joto chwng Bubagrani kubui lama himwi no chwng joto jaga no kok thaisa khe chwng phai rwphaio. Oro phai sokbaijak chini leader rok bo, chini warriors rok bo phaijak, chwng borokni nukhungo tini belai no khakchang kha. Hai khe bwskang salo bo chwng hai kheno rwi thangnai joto jaga no. Tani hwnkha hwnkhe Bubagrani je kok kaisa samani chwng pokya, tabuk ang repeat khainai bono. Kwrwi kangal kwbang chini Tiprasa rok, norok oro thangwi visit khaidi. Je mansak chwng bui hai khe 10,000, 20,000 maya phano chwng je yak chukmani tei chwng tini borokno rwphaikha, twi tei kisa mui rok chwng twi rwphaikha. Je pharimani se. Hwnkhe joto jaga se chwng hai kheno rwi thango. Osuk bai kwrwi somoio chwng mairum 50 kg phano hindi ba alu bosta thaisa phano hindi. Omo mankha khe belai no chini borok kwrwi somoio mankha khe belai no bwkha kisa santi wngo. Omo sir Bubagrani kok bai se. Hwnkhe chwng tabuk hambai chwng Bubagra no no rwnai. Osongno sawi ang naraknai. Bari kheno khakchai ma tongha chini Korbuk sub division tei Boiragi Duganni chini leader rok phaiye chwngno help khe phaima abono bari khe khakchai ma tongha. Je thwinai le nini le twma klai? Aini amung. Akhe tini bo Korbuk division ni Tipra Motha nangkhruya swkang le keha party nangkhruk phaimung de tong? Keha phano nangkhruk.